Lôn tak lagèe nyoe, kalau 80 ni, nyoe na beutôi, kan? Dan meunyoe peureulèe tamuprang, donya minta lom. Siap, siap. Siap, boleh. Ya. Jadi, lagèe nyan, bro. Ya, ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nibak malam nyoe ulôn tanggapi masalah peukara wali nanggroe Malik Mahmud, masalah peukara geupeugah teuntang geupakat muprang lom. Nyoe di lôn meupikeran lôn. Inoe masalah geupeugah teuntang muprang, seudangkan geutanyoe uroe nyoe ka aman. Nyang awai baroe jih keupeue geuteken bèk lé muprang, uroe nyoe pakon geupeugah keubah muprang lom. Óh lheueh nyan peue nyang ka geupeugah nyoe hai beutanggong jaweueb meunurot batangé. Meutawai nyang ka lheueh muprang, uroe nyan geupakat prang geutanyoe, uroe nyan geupakat muprang geutanyoe, geuyue bak geutanyoe, hana beutanggong jaweueb lom. Peue lom nyoe ka geubuka lom lembaran barô untuk pakat muprang lom. Nyan di lôn ka kureueng jih lôn, ka kureueng kiban takheun meunyoe bahasa geutanyoe. Ka kureueng seunang untuk masalah peukara bahasa-bahasa ka geupakat muprang. Sabab peukara muprang uroe nyoe brat that tanggong jaweueb lom. Nyang ka lheueh muprang duek na korban gob uroe nyan, padub na korban rakyat uroe nyan, korban ureuëng Aceh. Peue hasé jih uroe nyan geucok? Ka geupakat damé, óh lheueh pakat damé uroe nyoe ka geupakat lom muprang. Peue kira-kira na kureueng bagi nyan uroe nyoe? Maka ka geupakat muprang. Padahai uroe nyoe bèk geupeugah lé masalah teuntang muprang. Inoe ayat nyan sidroe wali nanggroe ayat nyan Teungku Malik Mahmud nyan bèk peugah lé bah prang. Peugah untuk meusejahterakan rakyat meudeh. Nyoe kiban cara nanggroe tanyoe uroe nyoe nyang ka tacok saboh perdamaian deungon RI, uroe nyoe mari sama-sama tabangun nanggroe, nanggroe Aceh nyoe deungon kesejahteraan kepada rakyat. Nyan meudeh geupeugah. Nyoe bèk geupeugah lom, nyoe geutanyoe meunyoe lagèe nyoe, tabeudôh prang lom, siap tamuprang lom. Nyang ka lheueh muprang nyang hana tho tanggong jaweueb. Ayat nyan lheueh geupeugah ka lheueh. Teungoh ka geuwoe u gampông. Ha, nyang keunong himbas untuk himbas prang keu rakyat Aceh. Keu geutanyoe nyoe nyang teungoh taduek mangat nyoe siat. Bak lôn nyan ata nyan, hai wali, meunyoe bak lôn bèk neupeugah masalah peukara prang lé. Neupeugah inoe masalah peukara uroe nyoe kesejahteraan rakyat, kesejahteraan kombatan, kesejahteraan rakyat, nyan mantong neupeugah. Kiban cara deungon pikeran droeneuh hai wali, neuusahakan kiban cara rakyat uroe nyoe beuseunang, kombatan uroe nyoe beuseunang. Bèk lé marab-marib contoh jih lagèe uroe nyoe tangieng. Bèk uroe nyoe galak mupeue sapeue, mungken peue keukurangan uroe nyoe pemberian, maka jih uroe nyoe ka neupakat muprang lom. Nyang kamoe ka lheueh muprang uroe nyoe peue toh tanggong jaweueb droeneuh uroe nyoe. Padub na uroe nyoe tinggai aneuk-aneuk inong balèe dum. Padub na syahid gob uroe nyan teungoh masa nyan uroe nyoe hana soe tanggong jaweueb. Nyan neupakat muprang. Enteuk watèe kamoe muprang enteuk droeneuh ka neuwoe Singapura lom udeh. Jadi nyan bèk lagèe nyan. Meunyoe jeuet uroe nyoe ci neuhimbau tiga uroe nyoe deungon keubijakan droeneuh, deungon carông droeneuh uroe nyoe, deungon ileumèe droeneuh kiban cara neuhimbau uroe nyoe ureueng-ureueng peujuangan, mari geutanyoe tameusaho, mari geutanyoe sama-sama untuk tapeugöt, tapeugöt nanggroe, tapeugöt Aceh beugöt. Walaupun geutanyoe ka taduek dalam NKRI, deungon droeneuh cok cit, i kamoe hana meulakèe sapeue bak RI uroe nyan. Dan hana rôh teken kamoe. Bahkan uroe nyan neupeugah, "Mari geutanyoe tabersatu deungon RI untuk tabangun nanggroe." Uroe nyoe ka neupakat muprang lom. Kiban cara lé nyan. Jadi nyan wali kiban cara lôn seulaku uroe nyoe, ureueng peugöt peujuangan cit dalam peukara nyoe, bèk lé neupakat muprang. Sayang that rakyat, sayang that kamoe-kamoe nyoe, leubeh-leubeh geutanyoe ka tuha, lagèe lôn han ék plueng lé. Ha, bèk lé neupeupanas lah meunyoe jeuet. Ha, meunyoe hana lagèe nyan, kareuna lé pakon, geutanyoe uroe nyoe ka na jalan. Nyang peugah pih jalan buet droeneuh awai. Mari sama-sama geutanyoe tapeugöt partai uroe nyan neupeugah. Tapeugöt partai uroe nyoe bèk lé tamuprang deungon beudé, tapi tamuprang deungon saraf, tamuprang deungon pikeran, tamuprang deungon polpen, deungon ideologi segala macam. Uroe nyoe ka na peugah bah prang ngon beudé. Ha, kira-kira uroe nyoe meunyoe kira-kira han ék dipike bak ureueng droeneuh teunan, di dalam ureueng golongan ureueng droeneuh inoe hai wali, neutamong ragab that inoe nyang sama-sama tapike. Kamoe hana pike keu bah prang leubeh. Meupike untuk seujahteura rakyat kiban cara. Tausahakan uroe nyoe. Gab that nyoe siap beukeureuja untuk rakyat. Gab that nyoe siap beukeureuja untuk seujahteura rakyat. Saban-saban tameudoa bak Allah Subhanahu Wa Taala untuk tapeumakmu rakyat, tapeumakmu nanggroe geutanyoe. Bèk uroe nyoe mangkat lheueh tapeubuet useuha, salah droe seubeutôi jih. Hana tapike keu rakyat, uroe nyoe watèe rakyat, uroe nyoe ka hana galak lé. Lagèe neupeugah uroe nyan, neupeugah nyoe meunyoe talu partai geutanyoe uroe nyoe akan lagèe DI, TI, nyan salah. Kan rakyat hana galak lé keu partai geutanyoe nyan. Tapi pakon? Karena salah droe cit. Watèe na partai, watèe jijok mangat buet rakyat keu geutanyoe, watèe jijok saboh keupeurcayaan rakyat, geutanyoe hana taingat keu rakyat. Padahai nyang jok keupeurcayaan, nyang jijok mangat uroe nyan, nyang jijok seunang na keuh buet rakyat. Tapi geutanyoe peue nyang tangieng keu rakyat uroe nyoe? Uroe nyoe watèe geutanyoe rakyat ka hana galak lé keupada geutanyoe, ka tapeugah salah nyoe, tapeugah lom muprang. Nyan bèk wali. Kamoe uroe nyoe siap gab that beukeureuja untuk rakyat. Untuk takuatkan peue nyang droeneuh peukuat, kamoe siap meukuat. Keucuali kamoe na meupakat droeneuh untuk tapeugah muprang lom, kamoe hana. Nyang ka kamoe mat haba droeneuh uroe nyoe, mari sama-sama untuk tabangun Aceh. Siap gab that untuk membangun Aceh. Jadi, inoe mantong mukadimah ulôn, leubeh kureueng lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.